Amore matek jule kaneno lok ang'e ma ochwiny kany i wan Luo Television, ento kong wachake wiye madiro matipiri i wang otieno matin. Lutela moko ma i Apac Municipality okate ki bwera matek me moro adot i nyim kot pi lok kom tic i rwom ma Lakuru. Lwak ma i Arua District gisito kwero cabit acel i lok kom gwoko lengo. Ka dong, abili ogwaro ka otero nyim kot bul ma kar gin 80 Lira City i lok kom tim bal. Afoyo rini ania Sunday Akumu aje kana lok ang'e mo chwiny karbo tini chawario mo otieno nino ducu ki kony pa dul me Parish Development Model tin ni ceng bara ni 13 dwe 200 i mwaka 2023. Wabicako lok ang'e ki Apac Municipality ka motelo ma kun gumiyo bwor me moro adot i nyim kot i kom kampani aryo ma gimiyo gen tic me yubo gudo te USMID ento ticgi tye wa rwom ma Lakuru ma pe rwatte ki mok me tic i rwom mamalo. Wakeli ripot matut kom lok man ki bot Jasper Igwel lacoc pa Wan Luo TV ma tye i Apac Municipality. Tic me puyo lam i yo mogo ma tye i Apac Municipality te project me USMID kun dong odong ka nino aromo 18 me contractor tyeko tic, otelo mogo me Apac Municipality ocikere me rweyo lwak eka ote tero ka i nyim okiku contractor me Abubakar man awobe kede koko gini mano tic tye amera rac. Patrick Ongamo Yula ma obedo meya me Apac Municipality otito ni mano no. Ento me tyeko contract, kwano medo i contract dwe 6 pien agalagala obedo tye kare me design review kod obedo tye kede kare me cako tic calo yong jo onongo ya i corona jami myero ocak gin timo con ocako gin late me mono wan kede jo i ministry oniang ni ote yeni mede kede dwe 6 me moko wa tye ni jo ni tyek tic dwe ma 2 wa dwe 80 tic otum dok gin otum mede moko wa dok moko nyim minister ni mono tic i dwe ma 2 gin otyeko. Acoy to bot President me Apac Municipal Development Forum man Philip Sotim okok dang i kom contractor me Abubakar ni manono. Tic tye awot anyim, ento peko acel atye iye, tye awot momot, kere lango kome tye awot godo godo. Quirinus Oyugi Nono me Oyugi Nono and Company Advocate ame cung wegi i ryonget me Apac Municipal Development Forum. Ento cwinye ocwer me neno kit ame Abubakar Construction Company tye aero mito kwalo lim mo omiyo cwinya ber, ento amanni gin okwalowa kede size me lobo. Ongom Iyul otito nenogi i kom pud yo ame ote dok atyeko ni manono odongo oko i te project me USMID dok pa keti lam. Ento wan waweko canopy konyo kor council. Tamwa tye ni ka cen dong road project okene ma bino i project me second phase abino ca ote keto kany i program. Me aryo tamwa dok tye ni mono ka dong cen me yo me oromo miyowa 3 kilometers me myero omiwa ka gin otuco i town kan tamwa tye ni myero oket yo no eno. Social corporate responsibility wan watye penyo contractor pud watye mere negotiating pien jo enam peko gi atek pud tye ni me tyeko tic cen nang tye cen tye ayelogi. Ka en nen certificate gin cwalo nongo ka cwalo ka million 700 800 up to now wan pud omiyo ka billion 7 keken ame gin ogamo. Kom billion 7 ni obedo advance wan omiyo gi billion billion 3 me cako tic. So cene pud oculo acula me tic pud tye ka billion 3 i kom billion 15. Dong dano no cani pe ocako tunge ni ngo etiyowa ame da poro ni pe ongeo da ka otieko nyo ngolo contract gi oko. So omiyo tamo ni ka okwo do tic otimo maber kede ticci. Dong ngo aber me timo awunu calo pwoc. Pi lok angea i Wan Luo Television, Jasper Igwel i Apac Municipality. Ka wacito i Arua District, lutela ki lwak ma kun guno pwonye matut me cabit acel lok kom gwoko yot kom pa lwak ki dong leo ma oromo i kin paci. Yub man obedo tye pi cabit acel i Pajulu Trading Center ka ma Emmanuel Ojok keli matut lok man ki ngo ma otime kono pi lok ange mo cwiny ka wanen i ripot ma tye ka bino eni. Government emite dero mira Arua District udaro kani kelo bero moko ni dano mira Rivu Sub-County bero eni lubiri kukwiru yenga pa kal milem yotkom ma julwongo Community Health Week kudi mukungu mi pajuru. Eni ke obedo yik ma tungtung ma mako kom yotkom macalo gwero awia i kom two polio ku two ma tungtung ma mako awia ma mukere man awia ma oro migi pod nok man bene yik mi family planning nyo ke neno kit ma ot dongo kodo kite mi gwoko awia ni neno nia gidongo i yore ma opore. Yub eni obedo i kare moko mi wecho ku lwak mi mukongo mi Pajuru i trading center mi Pajuru i Arivu sub-county. Arua District Local Government uyube kuchwak ma oae kod yungu moko ma joluongo Africa Christian Health Association Platform nyoke ACHAP ma otie ungu madikirungo i kom governmente manwang'iri i Kenya. Jadit maneno wi lem yotkom i district mir Arua masago ne itenge mi lem nyodo man gwoko awia Chandiru Eunice owacho ni ayub eni pire tek akecha man gitie kod anyong'a pini kom dano mi Pajuru gibedo kuma sendi le masago ne ni wuotho i kabedo mabor ni sayo lembe mamako kom lem yotkom man ni sayo kony ma ae kod i ot yath madit mi Bondo Health Center. Chandiru Eunice owacho eni otie kony moko ma pire tek akecha ma ae bang' achap ma bende gitie kod anyong'a man etie kugen nia chwak eni obechi mediri wang'e. We have brought services nearer to the community. Daktari Kasiaba Ronald ma otie jadit ma oae kod i Uganda Catholic Medical Bureau ma etie karani madit i katich echa ewacho nia eni otie yore achiel ma gichopo kani chwako kod lwak ma gitie kuma sendi le mamako kum lem yot kom man lem lengu. Team is carrying the hospital to the communities, and this is what we have been implementing for the last 2.5 years as Uganda Catholic Medical Bureau, supported by HAP, which is based in Nairobi. So within the communities today, we are participating in a community health dialogue. It is a community health dialogue where we discuss issues affecting health at community level within households, but it is also combined with the service delivery. Jawang jawi kom Elsia Dek mi Arivu sub-county Malenga Richard okwayo dano mikin pacho enigi ni neno nia gijolo yub maka ubinu makamai man bende gitiyo kodo ikite ma opore kodo. The ACHAP has done great to the community. Our mothers, they really, and especially the parents, they welcome the idea of family planning, because when you look during the past times, it was not good. People were producing as if they don't think that there will be tomorrow. So at least today, ACHAP has helped the community a lot. They really know about family planning. Jawikom pa komiti maloyo wi Health Center Matidi mi Bondo Health Center 3 Jadit Madima owacho niya, First of all, to ACHAP for complementing government effort, and two, I'm proud and also happy that my people are impressing health services, not only in the community, also in the facility areas. Piwan Luo TV, anu Joke Emmanuel ni ai kudi Arivu sub-county i district Mirarua. Itum chabit mokate mani chia beach abili magiti lira city gutere nyim kot lebulu makargen pier bor le kombal matiro tian kibiang mpon matiwi gin ibalo kuch padano mekin pachi. Ikin koko mobil tikom gen ya bedo kidong tich kimodoko me yako dano yak kome kidong bene timo matino tian me bal matikin pachi matika balo kuch padano ma itedero. Wakili report mapol kibot Hudson Apunyo pilo kangemo chwiny itikaneno Wan Luo Television. Abili chia beach lira city ukelo vulu maromo pier boro nyim le pirida ing'eyo potor magen gobolo ni adek makibedo ka yweyo kwede dit city man. Kibolo koko mapat pat wi vulu magi mukene kine tie wot ki muduku, wot ki pala, yat ki gimi mukene makiwacho ni pi ber tutwal mi tich kwede i kare ma kumeno. Vulu magi kikelo gi nyim lupirida adek mapat pat kama kichwalogi gang jela mi bedo kuno pi tutunu wang adak kidwokogi i kot. Grup achiel pa dano apar ma kikelo gi nyim Grade 1 Magistrate Hilary Murangira kibolo koko madit i wigi ni gin kinogi ka wot ki muduku i diwor. Gulego kica bene ka gulego lapirida madit man ni neno ka kiromo minigi pwod mo manok nok ento pe kicwalgi i gang ojela madit. Gukwayo kica ka gulego lapirida me neno ka kiromo minigi tic mo keken ma giromo timone i kin gang. Pirida okato ko owacci wot ki muduku i dyewor tye gin munya matek tutwal i Lira City ma inongo ni lakwedi jo ma kuman en i dyewor gitye ka yako dano. Dong minigi pwod matitidi nyuto atir ni gubimedde ki lakwedi tim ma gin gitye ka timone-ni. En owacci, Ki ineno mot i lire i kare mukato angec, jami mubedo atime matino tino obedo dwong tutwal i kine nek alany, kwo, ma inongo ni lakwedi jo ma kuman nen calo en aye gitye ka bolo aranyi i kom dano. Kikwanyo jo magi ka kibologi i buc pi dwe 16, ka bene jo mukene oculo fain me 500,500. Pi lok angeya mucwiny i One Luo TV i Lira City, Hudson Apunyo. I kit me ribbe macalo dano adana ka ce peko poro lwak ma gitye i Yumbe District e din Islam guketo lega madit pi tipo ki dong pa dano ma guto. Yeng ma otimme i Syria ki dong Turkey ka ma gin onyuto iye ribbe ki jo magi pien gin obedo ka ribbe gin bene kare mapol i kare me kwer me Ramadan man dwe me rii kec pi gin ma itye i te din Islam. Lacoc pa Wan Luo Television Adam Gule keli matut lega ma kit ma woro kwede ki i Yumbe Town Council. District Kadhi me Yumbe Sheikh Swaib Alahai Achiga olego ni luye me din Islam ma gitye kunnu i district ma mege guleg pi dano ma guto ki dong bene dano ma guwane oyeng ma otimme i Syria ki Turkey-ni. Pray that Almighty Allah put their souls in eternal peace. Why to pray for them? Because these are our brothers in Islam and they have a special contact with us, especially in Yumbe. Once Islam in Yumbe ended through Othman Danfodium, Othman Empire. And Ottoman Empire was led by Turkish. Then our son of the soil, Fadumullah Adu, joined the rest and impressed Islam, convert to Islam, and they brought Islam in this district. So we got our Islam from our brothers from Turkey, inshallah ta'ala. That's why we are concerned with the happenings in their country. En bene olego ni mono tye pa jo ma guto i can man oywe i kabedo me kuc. Sheikh Roses Alaka Wewe ma tye lakony ko won kom me Uganda Muslim Supreme Council i Yumbe District owaco ni mono can man tye adwogine malit i kom gin macalo dano adana luye me din Islam ma gitye i Yumbe ki dong West Nile loko lubo pen wat maber onongo tye i kin gin ki luye ma i Turkey. The Turkey support they're giving to Yumbe District, especially to the Muslims, it's so great, and it is so sad it has touched us also. A lot of things Turkey is doing for us in Yumbe, and we also stand behind them because of that. And if we had all the powers or we had the opportunities also, we could rush and at least give also support, because they are giving a lot of support to us here in Yumbe. أغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. نسألك إليك العفو والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. En omoko ni gang kal pa lobo Turkey bene tye kon ki kit me neno kit me konyo gin kare kare bedo ka miyo kony bot gin tutwal lok kom gedo odi lega pa din Islam man mosque gangi kwan tucu tangi dong maken mapol bene gubedo ka miyo cam bot gin i kare me rii kec i dwe me Ramadan. Pi lok ange ma ocwiny i Wan Luo Television, Adam Gule. Ki Gulu City, daktar ma gitye kunu twale kumal me Uganda oluwo guno fwenye matut bot mun ma ki Ulaya lok kom tic maber pi ilo ma tye yot kom pa lwak ma ite dero ki dong miyo kon me yot kom ma kelo aduki maber pi dano ma gitye bot gin ka nongo kony me yot kom. Lacoc pa Wan Luo Television, Tolly Walter oneno obedo tye kunu i Boma Hotel ka ma fweny obedo tye kunu pi daktar ma gitye kumalo me Uganda. Kong wanen report man matute. An tye Tony Walter oneno me Wan Luo Television, atye kom bedo i Boma Hotel ka ma dano mapol gi ogure iye ka nongo pwonye me yot kom. The reason I'm here is I work in a department called Global Health Partnerships, and our work is supporting health workers in our country and those overseas by sharing good practice. So the reason we're here now is that as part of the project, volunteers from the NHS in England have been coming over on, we had three skills trips, and this is the final one actually. And the volunteers, we recruited them from radiology, so those are doctors, radiography, meaning radiographers, to come over to Uganda and share skills, but also learn how things are done in a different setting. Well, I think the topics that were covered today was looking at radiation from these imaging devices. And I think we can separate it into two categories, which is one, how does that radiation impact patients? And one, how does that radiation impact the workforce? And the decision on whether to use radiation for patients is often done on the basis of, is there a benefit to the patient that will outweigh the risk of the radiation? Wabino i Gulu kakae ni timo training kunyo course ma jo luongo workshop. Te lembe pa workshop otie niya wabeshi timo course moko i tic ma dong wang'eyo chon, ento wabeshi medwa ni neno kite ma wachopo medwa ni timo tijene maber. Watie kakeni ko radiographers mo ae tenge matong tong me Uganda gibino ni timo course maeni. Jumapol oae kodi ng'om mi Ulaya kucha tugi mondo ma joluongo England. Dong course maeni obedo maber pien ginyuthiwa kite momako wati kode machine ma timo gin ma joluongo kod mondo diagnosis mi neno tuo ang'o motie kuom dhano. Machine ma kawuono mwatiyo koge manyien ne otie chalo ma joluongo CT scan, moko joluongo ultrasound scan, moko joluongo MRI. Machine maeni gitong' pien kawuono gichopo neno kit tuo mi i dhano kucha matong' tong' gitie maber moloyo machon ma joluongo niya x-ray ma jomako chal peri kunyo ka chogu peri tur joneno i chogu cha kende ma e dong ginyutho piny mi i kucha chieke. One World Television, Tony Walter Nena. Ka waweko lobo Uganda ki gum madit tutwal i nge bedo piny i te ngom pi wang cawa 156 ki wiye. Lumi kony ma gitye i laro kwo pa dano ma oyengo gudo komgi tak ki gunongo dano aryo omego acel mwaka 72 ki latin awobi me mwaka 7 ma kuloyo ma pud gitye makwo piny i te ngom ma keli ripot man matut kany kombeddi i lok ang'eya ma ocwiny. Latin awobi me mwaka 7 ni nying Mustafa Kilaro en ki kopiny me kunyawo me Turkey man i kabedo ma kilwongo ni Hatay province. Mego ma mwaka ne tye 52 ni nyinge Nafiz Yilmaz Kilaro en weng bene ki Hatay ma tye Anadolu State ma lup ki lok pa luco lok ang'eya i odiko me ceng baraca. Gin ducu onongo obedo te ngom ma wigi oloro pi wang cawa 153 ma kilaa kede gin i wang otyeno me ceng cabit. Latin mukene ma bene kilaro tye latin me dwe 7 nyinge Hamza kilaro en ki i kom piny me Hatay man odo obedo i te ngom kun pi wang cawa 140 ki wiye. Angat mukene ma kilaro ma nyinge Esma Sultan. Gin tye kin dano mapol ma kilaro gin i tute pa lumi kony ma laro kwo pa dano mapol ma oyeyeng ma otugo piny i tum cabit ma i acakki me cabit ma okati omuko ngom ka omoko gin i Syria kacel ki Turkey. Dul me United Nations tye ki byek ne dano mapol pud kono gumaro to dok omaro dote kato tyen alip piero aboro ma kimoko ni guto i nge oyeyeng man. Dul me World Health Organization waco ni meno dano milion piero abicel oyeyeng man ogudo i kom gin dok kono gitye ki peko matek. Gitye ka mito kono cente oyotoyot, gitye ka mito milion dola 42 tonne 8 me laro kwogi ma lubbe oyotoyot wek kilar kwo pa dano mapol. Kiketo dano 8,284 ma gitye ka neno kit me laro kwo pa dano mapol ma oyeyeng man ogudo komgi. Pi lok ang'e ma ocwiny i Waluo Television, Ania Sunday Akumu. Kelo ya giki me lok ang'e ma ocwiny kany i Waluo Television, Ania Sunday Akumu. Yub mukene tye ka mito matin dwok pwoc bot in ki dong bot dul me Parish Development Model pi tyen okwot ki Waluo Television me kelo yub man kore kore. Ania Sunday Akumu, pwoc keken bot in.